Уйеха билиулуухун карбалаах нэхилегер түйет сылгы базатыгар сырыттывыд. Ике көстәк серге билинге биремеға эпетирди, гараждақ баниктақ тутулақтар, хоробио үддігар күн сырдыгын туханар батареялар еңгеннерінлер, джейлергар уаттақтар телебейхер компьютер туханалылар. Анғылы тыя джейтін күрді газ хаққа асастанан, кем кирпичча, кем темир хоғынан чай өрінен джейлерін сылыттан олырылар. Төхеді бөхеліктен тейтші олырдылар тоғыстағы болырғына оңыстан теримметтер. База, Мишель База, это было сразу. Да, да, да. Олиһим быйыл биһа кооператив отелден орола тәлинәләр, фургулатта фургулатта тәлә. Нәле кенең батнына таһаннәләр. Онна биле үрәккә рах нәле тахтасы. Бурар иде. Башка бу төрлүккән инде бар төрлән проте хачкалар инде бар та. Бар бар. Ата батны оңлан турыр. Ә бар таң оңлы. Хылгыкка келәмәнә хылгы көрә бар тук допсы бар та бар. Дигүдү кичә булга сурыштывать, ие турып кәтия. Тиягар маллар мандан тон икке шө тетерәһенә база бар ондан то бир база мен мана тутулла турар. Оны сетеп тиген генге ме хырытты бу тон бу. Харбалар нәһәле ул сәйнә һылгыннан кәнике бир эмәҗәннәр һылгын әлбәттә нәрәлләр. Гыйтаһенән бара нәрәлләр. Нигән ан тон бу нәһәлек битер буллана 500 тикә тебе ул сәй һылгылатыр. Ондан то җаны ул пахалар ме бәләләр ме тохтатыр. Гүверне ме иттәләр нигән ан тон бәләләргә доход кинләренәндер тон ондан качалана олырлы бу нәһәлеккә. Усухана чалнеген Сергей Иванович Хексяне келен көддүрә хаҗыбын, ул күдү келен бу бана карма производства ду, күрүлә хәнгә ду, бу тохтан республикаттан да аны устан да аны бу дотация ва субсидия күдү көрән бу гыттырга көмел хәлләрен күдү гәмәт бу хәлгә базатын көрән үрәти исти булла. Аны тәне әлегә төттән тәне бюджет хаҗлары мәй көрән ми карлан. Аны тәне тегәс ватер дигән көрән әбет, аны тәне мен бу бана кәкәнне кетен бу хәлгә. Хәлгә Нанжарыгарга, хылгынна хайдарга деген төнеме программалар да бит бехет түктен көмө бар болу деген токту төнеме көрөстө хаджабыт. Үйе бүлүү тагы тыга хайстыот управление те федеральный программа акыттан 200 племенной убаха ылдылар, аксыны үй бүтүү те калехтактар. Баанага стону Икитенче онтекке начинаю шофер мой г кыттырып атагы батам. Бу ел уба субсидия дир. Келек тактыр. Тер донуа отут тухтан. Нюр бумалы гайттан он тымпыттан. Тонны берәмдән ите эстагады ина ул бит. Күрү әби яңрым бит дит. Тутулар ике бусала гараж. Банник ди харай. Ампар. Түрүха. Төрөх, мен уйым мылтык. Кәһи болды, тәти вакцинасы бар бу да. Бу карантин та тарих тахтыр. Хылгы турго тоғыз. У балах доктор белер камсан ры доктор. Кара хылгылары. А тәти бия би карар гы мөттен би би кирен тур. Онда бар хит гәчел. А то от тиер, тиех тахтыр то Бир иркене хаҗысты атади мәлтәгәс. Гыбырты алкы ирем хас. Бурду парак идәка бирәләр дә. Акка. Аны нишә? Мин түәт ата киллерен үйбәне ылтым. Каты бу быел гыга һәм я очы дитер. Ул тупын ул аттарга кыра убалар гыр. Аны ул атаны тубу агасладык буны. Хаҗа бит убалар гы тухтым. Ә ул алгы бер бакын. Үйеха билиулуугар чуалаан карбалаах нэхилегер келиңе биремега сылгы иитиитин ордук өрө тудар булбуттарын белейти көрөк касып. Уопсайынан улууска бар тыха хайстыбатыгар үлейир жомбутугар, үбүнен да информацияннан да тыха хайстыбатын салалтата төхөк ылларынан көмөлтө оңорур. Мен түһә бу хайсты бут белемнәр хайтактыр икән бу. Убалар келдәктер белемнәр икән. Оның тикерен күрә җибет, окуд бу харбалах нәһәлегә җибет, мен ки хайсты ба. Гылан турар. Окуд бу беге хамиулахан хайсты бут, тимепи ва
сургулукка инвестиан үрэкка онны базы туттут бу анна шүштү бети яттак бу анна теме белемнере белемнер күн бүгүн бардын базаларын күрөлүнүн калын батын туттур мына төбү бүгүн турдан үй хевлүгө беге осы хылгыбы таксана 10-нче 300 белеп булана 4-нче 600 эннин антан буйыл кыстыр оттора бар Конечно, это был трехпит уба трега автон брига, на этом был аборт на гадбаде, олим была игилка гадта бими, бу эмтеригер он на этом бу аборту доктор доктор генератом бу бит надне управление гадта кушкел лежа бу то игилки то би бюже питериме туре эмк кориньях пити на этом бу баһарнын алырбыт. Элги базатын бу тутулууту бу үйөбүлүгө бехагидите онча базы бар. Именно бу аңа петтир базаланган. Конечно, мына базалар эбете атыбыт. Ондон билин бу беге элги алтан уну буйын каттан кооперативти тенирбит. Тогоже бу нелиенне хылгытын бу урак базага тагыр бу прогор именно бу кооператив эренүгө таатак бутна, он тип так бутна. Онна тегилгеттен бир бияга үстүтүнчө булуктак. Индигенен бу хорох бу жон ити гузасы бир хачты экен кыттыбаттар, ылбаттар. Тойдахана киндер үйөттөрө хетте ин билагын болдулар. Ол ин болоттон би бутирис кооператив тирис кыттындан тапынна, килет тапынна. Киндер бу гузасы хачтын хептак тутуганар булуктар. Ол ин тумандык кооперативтеринен ол бүгүнкү күндөн сургулут Хунгулукка, ите орхуга тилленедер, хомустага кооператив тахбит, бу тамалаканга бар, инигенен тинник нехелиге ая бу хулгы кооператив бар булагына, нехелиге нехулгы да онны түмүлден рахсирге туруага. Онна та эппит так ажысырычы булабыла. Ото билинар деревни хаджалар, инигенен тон оғылогу да оны, жоргун хаге оны та тарасага да кутталлах. Олин та хилкеттен биге рах инжаргына тун буланнан. Планнан тұрбыт. Та бұйыл бейбіт бейіне төрдің бес төбенен әлбән тұрар. Аты осы погыл ойып болатын бүкіндің көзі инвентаризация қасығынан бітер. Оның көштеуі. Аты бүйінгі тұрғынан аты бейгерді әккерден кейлі әтігерден ұлыстан қатшы көрін тұрбыт. Тұттар бұт именне өбөйіні сығынан тұттар бүттен. Ол күдігіттің бейіне бұ үпі барчағы, Тамалакан кооператива. Онна бу хобуста кооператив өтө билин экдуторитер төлүлө хаҗалар. Да хилгите би күч көбрәк бу түмә хатык бут. Трәне гаҗты олар. Онна да хилге хылгатын бу имине закотовка дигән субвенция көрәт турар. Онна да би идея биттән дим бу имин отуга ген булан нав кинен дим би булан тоя та хайнга төтә эпсох. Ол инде суван сүйүнү көрүүгә инде на улган орсуктак. Ол инде онна Суан он отуга ден көлбүк кийген тем булан акпыт. Так көрөп бүтүс. Үсү булан алып бүтө. Сылгыны итерге саха эркеһите үгез бүгүдүнөн уулугуну үйрөтөт тагайар. Онтон Ибрагим Николаев кыз сенин сы спасиялар жөгө жоготун кетер билгендер бит. Катя каникулгар бетин атын менен онногор үйө бүлүтөгө сүйүс аттак баратка кыттыбыта. Бу ики төйүн чахлактан бу хажай же тоңлак төбөзү хажайга базы тутталырбыт. Агон чахлакбыт. Ыгылыны да эбакпа. Отто гыллан отто баһана тоон тоон астаттан хаалаутын. Бесте. Алтаттан бит. Онно хетте унчагын барыды. Он такие ушки держит под, он тоже обхватом макать, лу им была обитана, он на гаряян, он там будет, я бегать и бегать, ты бедлерин, я бегать а так, то вот это такого она калла толет, пилим бьемить, та хас я би калачили. Көмүлөхө оттуил тетиер нааал буламак бахтоно алламы торогор биэбет куранан хорогору кубараалы оннато кыстык кылгыла өрөнөрэле тобуда шишиэда бу бийдаа таалак пакка тололла
Сылгыны үйерінен ИТ қағайыстыбаға барыстақсыла. Чуалан тұй сергер олар жонға жоғыннағы вопрос болыр.